Na yu ti ũneena nĩ kana Iran ĩtwĩte yĩ support kĩkundi kĩthũku mũno vyũ. Imamai sya Palestina, imamai nĩ kenda ikime Israel, syangaisye Israel. Right? Wĩthĩa mevu ti maitũ, nĩ makwenu nĩngĩ Gaza na Palestina. Tũtavya mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya witũ, nĩkwĩthĩwa yu twambie ũlika katika maandamano, talika katika maandamano, Gen Z demonstrations, wĩsa kwĩthĩa nĩtũkũlwa nĩ syĩndũ syĩendee katika dunia. Na wĩsa kwĩthĩa ona andũ maikomanĩa kũu mahotelinĩ makwetwe kũea ngewa ya maandamano peke yake, maikũea ngewa syana, kũea andũ ala maitinda, of course, nĩ makosa mũno vyũ kwasya amũika maitũ kwasya thayũ kwĩsĩla mokonĩ ma polisi, but still nĩtwaĩle kwĩtha ti think outside the box, tĩkasũanĩa kĩla kĩendee duniani. Nĩw'a atĩ nũkwĩw'a kaũ ũendee wa Israel na Iran, na kĩndũ kyu kĩyaĩsa kwĩthĩwa. Nĩwĩsĩ nesa kana nthĩ ya Israel nĩyo ĩkathawa, nĩyo ĩkathawa Mbivilianĩ, ĩkathawa kĩla vandũ. Lakini this time round, kaũ ũla kana mbũlo ĩla Israel yoniwe nĩ Iran, ĩyaĩsa kwĩthĩwa. Kũkima, Israel yakimiwa mũndũ ũmwe. Ũndũ mũkwĩw'a kũu mũineenea atĩ tondũ ũneew'a Tanzania, aũme maitũ manaendie ũkwatĩwa kũu. Israel wamina kũaa Mũisraeli ũmwe, mamekĩaa sure nĩmakũaĩa we. Mba nĩ nthĩ ĩla yakũna wĩa ũsu nĩmoaa andũ atatũ. Mũndũ ũsu ũmwe e weka. Ĩsu nĩyo Israel, na Israel ĩtũĩte. Ĩndĩ recently, nĩvonie kĩla kĩtawa mbũlo. Israel ĩkũnĩtwe mũkũnĩle mũthũku mũno vyũ. Kwanza Tel Aviv ĩkũnĩtwe mũkũnĩle mũthũku mũno vyũ nĩ Iran. Mũvaka onakwa wesa kwĩthĩa nĩngũsanĩwe na nĩ Iran yumĩte vinya ũsu ĩva. But anyway, andũ aingĩ nĩmekwasya nesa kana vinya mwingĩ mũno vyũ wa Iran ti wayo. Russia yĩtw'ĩka yo nthĩnĩ, China yĩtw'ĩka yo nthĩnĩ. Kwanza, in fact, vetw'ĩka ve o ndeke yookie vandũ yoka yavika Iran, na yamina ũvika Iran ya China, ĩisyoka yumalũka, ĩyaonekana ĩngĩ, na mũthenya ũsu nĩw'o Iran yakimie Israel kwa ũlitu mũno vyũ, kũmaanisha kana syĩndũ ila yatũmie na missile ila yatũmie maybe probably nĩsyaumĩte China. But isu ti kĩndũ kĩnene mũno vyũ. Vaa ve kaũ ũtũĩte, na ve mbaa ngusanĩsyo. Na kuma ĩvinda ĩla ũla wetawa Soviet, ĩla yetawa Soviet Union, USSR, kuma ĩla yaminio, maminio dismantle US, nĩ ketha US ĩtw'ĩke nĩyo superpower. Bado nĩvethaa pena some questions. Vethaa pena, na Russia ndĩw'aa yĩ mbĩanĩe. Nĩyonaa yaĩlĩte kwĩntha neyo yĩkalĩle kĩvĩla kĩla kĩkalĩtwe nĩ US. Ve kĩndũ ĩla tũũneena ũu kĩndũ kĩtawa petrodollar. Petrodollar isu no dollar, twasi no dollar. No dollar no yo yĩthaa ĩtũmĩka mũno vyũ. Petrodollar nĩyo ĩtũmĩkaa kũthooa mauta nthĩ yonthe. Production ya mauta mũno vyũ mũĩvaa na US dollar. So kaĩndũ ku kayĩthaa kayĩka China nesa, kayĩthaa kayĩka Russia nesa, kayĩthaa kayĩka India nesa, kayĩthaa kayĩka Pakistan, yani nthĩ ila tũsyĩtaa sya BRICS. BRICS, wĩsĩ kwĩ G7. Ĩla G7 nĩwĩsĩ nesa kana Britain isu syonthe ikwatanĩte mũno vyũ, mũno mũno, most of them ala maseũvĩtye ĩla yĩtawa NATO, kana Great Seven countries. Nĩmenthaa matekwĩw'a mũyo mũno vyũ. Na waisye mũno vyũ, aingĩ mamo menthaa maitũmĩa, ĩmwe menthaa maitũmĩa US dollar. So, ve kĩndũ kĩtawa nayo, eka G7, ve angĩ mekwĩyĩta BRICS. Na by the way, recently, South Africa, katika kuma Africa, nĩmanajoinie BRICS. Na BRICS isu, nĩmenthaa namo mayenda wĩse kwĩthĩa mamina ũkwatana nau, nĩ ta mavetanga dollar katika market. Wĩthĩe yu nao metũmĩa mbesa yoo. Wĩthĩe nĩyo yekalĩla US dollar. Wĩthĩe at least yu. No yu pu nĩvo kaũ ũemeaa. So nĩkyo wĩsaa kwĩthĩa kathĩ kayenda kwĩka ta keĩkinyĩa US ĩkene tene na nĩkaminanie nako tene. But yu, ta wasisya US nĩnatũmĩie ndeke ĩkwĩtwa B2 kũkima sites itatũ, Fordow, isu na Natanz, nĩ itatũ ila inakimiwe. Makima itatũ ila ina site sya ũseũvya nuclear. Nĩkwĩthĩwa isu nĩ threat. Na threat yoo metalikana ata Iran? Iran kwĩthwa me threat kwa the world nĩkwĩthĩwa yu Iran yĩthũkĩsye ĩsyĩtwa na kwĩthĩwa ĩsupport ya mĩkola, waasi. Wĩthĩa ĩsupport, ĩseũvye, onaku ndwĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ wa mũthemba ũsu embe na power ĩsu. Nĩkwĩthĩwa ũũ nĩ mũkola. Ĩ nthĩ nĩ mũkola, yĩseũvya nuclear. Nuclear nĩ destruction, nĩ kĩndũ kĩtonya, nĩ mũio ũtonya ũseũvya destruction nene mũno vyũ in the world. Na mũndũ enthaa e reckless sana mũno vyũ, ena power ya, ena uranium, ena kĩla kĩndũ kya ũseũvya mĩnyamũ ĩsu. Lakini anytime, ndelota decide kũnenga mĩkola yake ũmĩta Hamas. Ona ikundi ingĩ syĩtawa Hezbollah. Akamĩnenga kwĩtha kwĩna wanangi nũndũ yu mĩkola ndĩũsũanĩa, ndĩsilya ũvoo wa economy, ndĩsilya ũvoo wa life, simo masya ona takw'a tĩkĩ. Kũu wĩsa kwĩthĩa ona yo US nĩkwĩw'a itelema. Kũu nĩkyo ũnonie US yasemba yasya nĩ atũsai tw'onthe tũũseũvya nuclear twa Iran twakimwa, mbanga isu syaananganwe. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmamĩ weaken. Yu Israel, kyanzo kĩnene mũno vyũ na kĩla kĩkwonekana kwa mĩtũkĩ na kaa vaa ĩũlũ mũno, tũteũlika ũvoo wa petrodollar, ingĩ syĩtawa ruble sya US, sya Russia, tũteũlika katika isu. O kala ke vaa ĩũlũ kathambalĩte nĩ kwĩthĩwa aũme aa melĩ Israel na Iran, vai ũmwe wendaa ũla ũngĩ ayĩ exist. Iran ndĩkwenda Israel ĩyĩ exist. Nũndũ mavangaa Israel yokie ta refugee na maĩle kwĩkala tondũ tĩkalasya andũ vaaya Dadaab, maĩlĩte kwĩkala ũu. So mavangaa maĩle kwĩtha me na state, yu maĩle ĩtha mwĩ mũitũvoya mũyĩkala nao Israel kyu nĩyo ĩleaa. Number two, nayo Israel ndĩvangaa Iran yĩendee na coexist, nĩkwĩthĩwa nĩ mĩkola na masapoti ya mĩkola. Na yu ti ũneena nĩ kana Iran ĩtwĩte yĩ support kĩkundi kĩthũku mũno vyũ, imamai sya Palestina, imamai nĩ kenda ikime Israel, syangaisye Israel. Right? Wĩthĩa mevu ti maitũ, nĩ makwenyu, nĩngĩ Gaza na Palestina, asu ti andũ me tofauti na mindo, ĩndĩ menyu asu nĩ ũko wenyu. Nũndũ land ĩla matwĩte Israel mavangaa ĩtw'ĩka nĩ ya Palestina. Kwoou isu nĩ ngo syenyu na imũkamanya mũsile isu syĩkũkita. Lakini wesa kwĩthĩa kya wiki, Iran nĩyo nĩsĩlya mũsaata wa mavuti, mbomu, kyaũ, kũya na mamisele, ĩsĩlye ku ithi inenga kĩkundi kya Hamas. Nakyo kĩkundi kya Hamas kĩyambĩĩsya kũangaisya kyaũ Israel. Nayo Israel ndũkone nayo nzeo. Israel nayo ĩtw'ĩkaa nayo nĩ sponsor kĩkundi kĩtawa People's Mujahideen. People's Mujahideen nayo nĩ ikundi ya imamai yĩ katika Iran, yĩ nthĩ ya Iran, ambapo na andũ ma Iran, kĩkundi kĩseũvĩtw'e vu, kĩkasapotiwa nĩ secretly nĩ Israel, nakyo kĩangaisha silikalĩ wa Iran na nthĩ ila sitũanĩe kana ila ne ndũũ ta Syria ne mũthanae wa Iran. Wĩsethĩa yu kĩkundi nĩkĩkimĩte Syria na nĩkĩũkima majeshi ma Iran. Kũu yĩsethĩa yu nao wambava mbaka, nakwa ndikova mbaka. Wambava mbaka nziũ, nakwa ndikova mbaka nziũ. Kũu movanĩte mbaka, Israel yovetwe mbaka, yovetwe mbaka, yovetwe mbaka nĩ Iran, nayo Iran ĩkova mbaka nĩ Israel. Kũu mekalĩte mayũkita. Na wasisya kaũ pala ũnambĩĩsye nĩ ĩvinda ĩla kĩkundi kya Hamas kyakimie na kyateka nyara andũ ma Israel. Na kyawaa syana mbingĩ, ingĩ syarĩvĩwa na powaa syana mbingĩ mũno vyũ. Kũu meĩwa woo, Israel mambĩĩsya kũattack. Lakini yu nĩ kenda wĩthĩe meĩwa woo mũno vyũ, nĩkyo kwĩw'a mayasya nesa kana ona Ayatollah ũũ ũkũtw'ĩka nĩwe supreme leader wa Iran, ona mayũmwenda e thayũ. Nũndũ wa kwĩthĩwa nĩwe sponsor kĩkundi kĩĩ kya Hamas nĩ kenda kĩũkũtongaisya na kũtongaisya. Kwoou onaku ndwaĩle kwĩthwa wĩ thayũ, waĩle kwĩvetanga nĩ kenda ũkesa kwĩthĩa ngewa ya Hamas nayo ĩtamina nayo kwa mĩtũkĩ mũno vyũ. Nũndũ ona tamamina, ũsyoka ũkatũmia angĩ, ũkasyoka ũmasponsor na mbesa na missiles, makambĩĩsya ũtongaisya. Kwoou yu thĩna ũnaumie vu na ũnokie kumĩla mũthenya ũla Israel ĩnavangie kũattack kyaũ? Kũattack Iran. Na Iran wethĩa nayo nĩyũmbanĩtye, na ĩkethĩa nĩyĩkĩte nesa vala ĩkakima na mbĩsi kũla ĩkakima, na ĩsupportĩtwe chini ya maji nĩ Russia na China mevu, ona North Korea metw'ĩka me nthĩnĩ. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ kĩnene mũno vyũ, na wasisya nesa mũno vyũ, ĩla kĩkambata nĩu kingĩva na G7 na BRICS, kũkesa kwĩtha kwĩna thĩna. Na thĩna ũla ũketha wĩvo, maketha mayũkitĩa mbao, maketha bado mayũkitĩa ũvoo wa super power. No super power maketha mayenda ũvena US, nĩ kenda wĩsaĩthĩa ĩndĩ kwa ũkuvĩ ĩla mamĩtaa USSR, nĩ tayo yatongosya, na ĩndĩ wĩsa kwĩthĩa ũvoo wa petrodollar nĩwevetanga, mambĩĩsya ũtũmĩa rubles kana mbesa ingĩ ila maketha itonya kumana na ikundi ya BRICS. So, vaa vena syĩndũ mbingĩ mũno vyũ ila itonya kwĩthĩa syĩendee, lakini ũthũku wa ĩ kĩndũ nĩ kana ta yu ũtw'ĩka kana Iran nĩkimie meli ya US ĩla yĩkuĩte mauta. Kuna uwezekano mkubwa sana mauta mamina kwambata, maĩle kwambata kuma vu, ona kĩingana kũũya kyo kĩingana kĩkoka Africa. Na kyoka Africa, of course, nĩ ũndũ kĩalemba kĩmaanisha mauta mamina kwambata nthĩ isu, na metha me maini ngalĩkonĩ isu, kũu kwitũ Africa nĩwĩsĩ mambataa mũno, no ĩthĩa nĩtambĩĩsye ũthi ngarama ta nthĩ ila tĩte mauta ta kwitũ kũu Kenya. Ngana no twasye meoka vaa, lakini no ĩla maumasya nĩ crude nĩmaimĩtũmĩa. Kũu wĩsa kwĩthĩa kaũ ũsu ũkesa ũtũ affect, no ũseo ũkethĩa ĩthĩa ĩtũvoya imboya mbingĩ mũno vyũ nĩ kenda kaũ ũsu ũũngame, nĩ kenda wĩsa kwĩthĩa nĩ kwa supply syĩndũ ta mauta, cost wa syĩndũ ta mindo maianĩ, syĩndũ tũ export ya kuma kũu kũtwaa Russia, kũtwaa nthĩ isu sya naku, Iran, mĩsele, nyaũ, wĩthĩe nĩ kwetha kwĩna amani, nĩ kenda biashara siendee kawaida kĩ dunia, na ĩndĩ naitũ tũiendee na ũkwata ũkwati witũ wĩthĩe nĩ standard. So, So much about it. Twĩthĩa kĩseveni, tũkwatĩanĩe mũno vyũ kuhusu ũsu wa ĩla.